Wacana pawangunan Bandara Buleleng sane mangkin kantun nyantosang pamutus indik genahipun. Pemerintah nenten uleng ring pawangunan Bandara Bali Utara kemanten, nanging taler patut kategepin antuk infrastruktur sane tiosan. Parindikan punika kabaosang moncoling krama saking Busungbiu, Nyoman Sukarmen. Manutnyane, wacana pawangunan bandara ring Buleleng majanten jagi ngicen pawasana becik majeng ekonomi Bali Utara. Nanging wacana punika durung kategepin antuk sarana sane wenten, inggihan ring kawentenan margi, akomodasi perhotelan saha pariwisata Buleleng sane taler durung limbak becik. Manutnyane, infrastruktur puniki jagi prasida ngedautin manah investor rauh ka Bali Utara, mawinan kasukertan krama prasida kakardinin. Parindikan sane pinih mabuat wantah midabdabin infrastruktur pendukung. Silih tunggilipun antuk ngamargiang pawangunan 10 titik shortcut ring margi Mengwi Tani Singaraja. Santukan sane mangkin pemerintah wau prasida makarya kalih shortcut ring titik 5 wiadin titik 6. Begitu lantas dengan hadirnya Menteri, Pak Gubernur, Pak Bupati Buleleng meninjau lokasi, itu hal yang luar biasa. Namun sisi lain juga kita di wilayah timur, Kabupaten Buleleng, dan Pemkab Kabupaten siap nggak dengan adanya bandara nanti didukung dengan prasarana yang lain, jadi seperti infrastruktur jalan akan diperbaiki, begitu juga akomodasi seperti hotel, begitu juga daerah-daerah lain di sekitarnya, apakah siap untuk menunjang hal itu? Itu yang kita harapkan nantinya untuk betul-betul nantinya menyerap tenaga kerja, menyerap, apa, potensi-potensi yang ada di Kabupaten Buleleng. Ring selanturipun, yening pawangunan bandara sayuwakti prasida kamargiang, sampun majanten Buleleng prasida nglimbak saha prasida masaih sareng Bali Selatan. Komang Yuda, Bali TV.